Sedece al veve 21 agns cuant che al tacà a regnâ, e al regnà par 11 agns in Gjerusalem. Sô mari e veve non Camital, fie di Gjeremie di Libne. Al fasè ce che al jere mâl ai voi dal Signôr, seont dut ce che al veve fat Gjoachim. Di fat, par colpe de rabie dal Signôr, in Gjerusalem e in Gjude, lis robis a rivarin al pont che il Signôr li butà lontan de sô muse. Alore Sedece si rivoltà cuintri dal re di Babilonie. Al capità che tal nono an dal so ream, dal 10º mês ai 10 dal mês, Nabucodonosor, re di Babilonie, al plombà cuintri di Gjerusalem, cun dutis lis sôs schiris, e si camparin cuintri di jê, e la cerclarin dulintor, cun oparis di vuere. La citât e restà assidiade fin al 11m an dal ream di Sedece. Tal cuart mês, ai 9 dal mês, la fan e paronà te citât e no si cjatà ce mangjâ pal popul de regjon. Alore a viergerin un slambri te citât, e ducj i oms di vuere scjamparin, saltant fûr de citât vie pe gnot, passant pe puarte gnenfri da doi mûrs, che e je dongje dal zardin dal re, biel che i Caldeos a cerclavin la citât dulintor, e a lerin de bande de Arabe. Ma lis trupis dai Caldeos i corerin daûr al re, e a gafarin Sedece te pustote di Gjeric. Lis sôs schiris si dispierderin, lassantlu di bessôl. Cussì a cjaparin il re e lu menarin in Rible, te tiere di Amat, dal re di Babilonie, che al fasè sentence cuintri di lui. Il re di Babilonie ur taià il cuel ai fîs di Sedece sot dai siei voi, ma in Rible ur taià il cuel ancje a ducj i sorestants di Gjude. Po il re di Babilonie al svuarbà i voi di Sedece, lu peà cun cjadenis, lu fasè depuartâ in Babilonie e lu metè in preson fintremai al dì de sô muart. Tal cuint mês, ai 10 dal mês, vadi tal an 19m dal re Nabucodonosor, re di Babilonie, al rivà in Gjerusalem Nabuzardan, sorestant des vuaitis, che al jere al servizi daprûf dal re di Babilonie. Al brusà la cjase dal Signôr e la cjase dal re e dutis lis cjasis di Gjerusalem e dutis lis cjasis dai grancj lis brusà cul fûc. Rivuart po a lis muris tor ator di Gjerusalem, dutis lis schiris dai Caldeos che a jerin cul sorestant des vuaitis lis drumarin. Nabuzardan, sorestant des vuaitis, al depuartà une part dai puars dal popul, e il rest dal popul che al jere restât in citât e i disertôrs che a jerin passâts cul re di Babilonie e il rest de fole. Une part dai puars de regjon, invezit, Nabuzardan, sorestant des vuaitis, ju lassà a viodi dai vignâi e dai cjamps. Lis colonis di bronç che a jerin te cjase dal Signôr, e i çocui e il mâr di bronç che al jere te cjase dal Signôr, i Caldeos ju pararin a tocs e a strafuirin dut il bronç in Babilonie. A cjolerin ancje lis cjalderis, lis paletis, i curtìs, lis concjis, lis copis e dut il furniment di bronç des funzions. Il sorestant des vuaitis al cjolè ancje lis tacis, lis fugheris, i cjadins, lis cjalderis, i cjandilîrs, lis copis e i caliçs, tant chei daur che chei d'arint. Rivuart a lis dôs colonis, al mâr che al jere unic, ai 12 bûs di bronç che a jerin sot vie, ai çocui, robis che li veve fatis il re Salomon pe cjase dal Signôr, no si rivave a pesâ il bronç di dut chist furniment. Rivuart a lis colonis, ogni colone e jere alte 18 comedons, e al rivave a cerclâlis dome un fîl di 12 comedons, e jere penze cuatri dêts e dentri e jere çondare. Il capitel parsore vie al jere di bronç, e un capitel al jere alt 5 comedons. Tor ator dal capitel e jere une rêt cui miluçs ingranâts, dute di bronç. E ancje la seconde e jere compagne, cui miluçs ingranâts. I miluçs ingranâts a jerin 96, a pendolon. I miluçs ingranâts su la rêt tor ator a jerin in dut 100. Il sorestant des vuaitis al cjapà ancje Serià, sorestant dai predis, e Sofonie, sorestant in seconde, e trê vuardians de entrade. De citât al cjolè ancje un cjastrât, che al jere sorestant dai oms di vuere, e siet oms dai plui di cjase dal re, che a forin intivâts in citât, il sorestant dai scrituriscj des schiriis, che al clamave sot des armis la int te tiere e 60 oms dal popul de tiere intivâts in citât. Nabuzardan, sorestant des vuaitis, ju cjapà e ju fasè menâ dal re di Babilonie in Rible. Po il re di Babilonie ju fasè pestâ e ju fasè murî in Rible, te tiere di Amat. Cussì Gjude al fo depuartât lontan de sô tiere. Cheste e je la int che Nabucodonosor al à depuartât tal setin an: 3023 gjudeos. Tal 18esim an di Nabucodonosor, di Gjerusalem, 832 personis. Tal 23esim an di Nabucodonosor, Nabuzardan, sorestant des vuaitis, al deportà 745 gjudeos. In dut 4600 di lôr. Tal 37esim an de deportazion, Gjoachim, re di Gjude, tal 12esim mês, ai 25 dal mês, Evil-Merodac, re di Babilonie, tal an che al jere lât sù re, i fasè grazie a Gjoachim, re di Gjude, e lu fasè saltâ fûr de preson. Al fevelà cun lui cun biel plait, e al metè la sô sente plui alte de sente dai re che a jerin cun lui in Babilonie. Al mudà ancje i vistîts de sô persone, e Gjoachim al mangjà il pan simpri cun lui, par ducj i dîs de sô vite. Rivuart po a la bocjade, il re di Babilonie i passà ogni dì une purzion, fintremai al dì de sô muart, par ducj i dîs de sô vite.